Parece que, mi parece che ho mal traffico tra i muri. Saluton al cio, jeni vudie vi, dio, kai hodio mi iras al Luna Park, kiu estas granda amuseo ĉi tie en Sidnejo, amuzparko, kai mi iras tien, ĉar estas YouTube kunveno tie, kai mi simple volas filmi la parkon, ĉar fakte mi ne havas monon por pagi por la amuzilaĵoj, amuzaĵoj, amuziloj, mi ne scias la ĝustan vorton. Do, mi ne partoprenos en tio, mi simple filmos la lokon, post tio, mi iros al urbocentro, ĉar mi volas aĉeti kelkaj novajn lumdiskegojn, mi havas kuponon. Kaj post tio mi iros hejmen, ĉar mi devas instrui la anglan al kelkaj infanoj. Kaj jes, mi simple prezentos al vi mian tagon. Kaj jen kiel aspektas la ĉehavena ponto de Sidnejo de sube. Nu, ne vere de sube, de tre malproksime, sed vi povas pli klare kaj bone vidi ĝin nun. Do mi devas esti ĉe la amuzparko duonhoro post la dekunua kaj nun estas la dekunua, do mi kredas ke mi havas la tempon. Mi simple volas iri sub la ponton por ke mi povas prezenti ĝin rekte de sube, ĉar mi pensas ke tio estus interesa simple por vidi. Rigardu, ni estas sub ĝi, sed ni fakte estas sub nur parto de ĝi. La plej alta parto estas kompreneble super la akvo. Do jes. Fek al mi, kiom alta ĝi estas. Bone, do eble vi povas vidi la supron de la amuzparko, kiu nomiĝas Luna Park. Kaj mi supozas, ke en Esperanto tio simple estus Luna Amuzparko. Devas kontroli straton. Ne volas, ke aŭto surveturu min. Do nun mi devas iri al la enirejon de la parko. Ĉar laŭ la aliaj jutubistoj ili atendas min tie. Do ni ankoraŭ devas atendi kelkajn aliajn jutubistojn antaŭ ol ni povas eniri la parkon. Ŝajnas, ke ĉiuj nun ĵus alvenis. Do mi volas diri al vi, ke unue, se estos granda incendio, vi povas ensalti la akvon. Tio estos la fajro eskapejo. Mi sopiras vin! No! Do mi havas rubandon, kaj ĉi tiu rubando signifas, ke mi povas partopreni en du amuzejoj, sed ne la tutan parkon, bedaŭrinde. Do mi nun estas ĉi tie, la enirejo por la parko estas ĉi tie. Mi ĵus aĉetis akvon, ĉar estas feke varme hodiaŭ, kaj je la 12. Mi iros al la horora domo, sed fakte ĝi estas mistera domego. Do mi iros tien, kaj post tio mi iros al ĉi tiu amuzejo, ĉar ene estas la spegula domo. Kaj verŝajne post tio mi simple iros, ĉar mankas al mi la tempo. Do mi ĵus trapasis la hororan domon, kaj ĝi estas ege mallonga, bedaŭrinde mi ne povas filmi tie, ĉar ili ne permesis al mi fari tion. Sed mi ĝuis ĝin. Bedaŭrinde estis ege mallonga, eble 30 sekundojn kaj vi jam kompletigis la tutan domon. Mi tute ne scias kien mi devas iri. Kiel oni ĉiam devas marki ĉion? He speaks a weird form of Spanish. Wait, is that actually... That's the entrance, okay. I believe. Exit. Exit? Yeah. Okay, I see. One we succeeded. Inside. Yeah! Yeah! Woo! Yeah. Success! That was a team effort, guys. Good work. Chupi pretas! Do mi nun iras al la urbocentro, estas feke varme. Kaj nun mi estas en la urbocentro kaj mi iras al Westfield, ĉar mia laborejo
donis ĉi tion al mi. Ĝi estas karto kiu valoras $500, do mi iras al Westfield simple por elspezi ĝin. Do mi ĵus promenis ĉirkaŭ ĉi tiun Westfield, ĉirkaŭ la tutan konstruaĵon. Mi eĉ kontrolos la mapon, sed ne estas butikoj ĉi tie kiuj vendas lumdiskegojn, precipe filmajn lumdiskegojn. Do ŝajnas, ke mi devas iri al alia Westfield, ĉar estas nenio alia kion mi volas aĉeti ĉi tie. Kaj nun mi estas hejme, kaj bedaŭrinde mi ne povis trovi tiun lumdiskegon. Mi traserĉis kvin butikojn entute, kaj ne malgrandajn butikojn, sed sufiĉe grandajn butikojn. Kaj mi supozas, ke mi simple iros hejmen kaj elŝutos la filmon. Kaj verŝajne nun vi pensas, kiel vi ne simple unue faris tion. Mi unue ne faris tion pro tio, ke mi ŝatas subteni la filmindustrion, ĉar mi estas aktoro, kaj mi scias, ke por produktoroj kaj reĝisoroj estas ege malfacile enspezi monon per viaj produktaĵoj. Do kiam eblas, mi certe volas subteni ilin, sed pro tio, ke mi ne povas trovi ĝin, mi simple elŝutos ĝin. Kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi faros al via muzeon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.